بسم الله الرحمن الرحيم. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم السلام، فيما أصروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين، أما بعد. كويزي وجمالي فوكمور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngeusiria nao ni zitendwa zidziro zilo harmwenzi ya hatu hamadi kawaida haukana tizeleza ukana ekado zinji sitso javanu rido hamba shida sitso javanu rido hamba zishida shekare ndo angalia zishida hizo wasi derajitsindia wajamalifu wa Komor ngarambilwao wanduna wajuhe ngarambilwao wakomori ngwa walemevu ngarambilwao wakomori kwa tutsaha zihakiza hao hauka kwa tushinda wajuha izo zonsi pia ngarzishiyao nekare do hanzara mbe engarzishiyao nando ngarjuwao kana owazamba hao wandu wamba wakangwa wana akili wana uwezo wana ubinadamu shai mashakatsi ndayo tizamba andukana zendrongo jizozo nsipi ya ngarizishi yao na wanadamu ikawa ndo anza wangalie gojo parisa ukana wanu wanadamu wenza akli eheli wandu wambao shawandu hamadasi rijaramba ukana eko wandu wanu hakikatan wakana uwezo wa ufikiri ya ukana zinu wadunga dezenjema alafu wazidungu waritsimbi ya ngama ehelinu efasira yabo yabungo ona ulemevu wa akli mahma wandu wanga ona akli wajamalifu wahensi ya Komor kamna uparozia huishia haukanga wawanzao warongowe ili wamwelekezeni njia ya haki. Bil asafi shadid wanruwao uko ishidi ngapo wala wanzo warongowe wajulihane watwamba sabu rirongo wadaishe ngwa tsingonga ma watie wandu shawarongo iyo sona fiasaya yaho wanadamu ikaongo na akli nga muwaishili yao wamtsenge yani nziara ngu 2019 atajai hondele walhamdulillah nga mshukuri yao haukana watsimbize ngama ezalingana no wa Komori shema staajabu do wakati mralona akli yambilwa ukana yonga mangu ndo wadube shangu tosagiri yambe izoti intsingana na bala enda dubu hata boya duba tena ngwambo intsingama nangu ono kailangama abo wodu mswida wajamalifu wahedola ya Komor ngar aminie ukana ngebidio ikomori basauhe shai mastaajabu juu ya he mastaajabu ngarambao ngebidio yende usoni na karitsuona ewa uyendesa usoni kwezi wa jamalifu ngamwambi wao mdaize haki za hanyu mzambu haupole ngamwambi wao mdaize haki za hanyu
haungarambi wao ridai ze haki za hatu. Suala hiyo nyangu hamba mimi wanakansi ya mtoto hamba ukana tisasi uswazali tizamba shakweli simusu wajamalifu gasina msiba mziro armwensi haukane mkomori ngujusiwa yamba uka endada ize hakiza hao showa komori wao wadaiyo wambilwa wadaize hakiza hao hata kwa tujua haki hindi na parokanio na wohwa alafu abahani daiyo amrejezu mwambilwa mjuhe mwawanilie sambi mwawanilie salami mwawanilie mwinyi mwawanilie owajoka uwana harmwe ukade wasaya waodo wandu wazadi wawane no wawanu shesu ala muhimu ega mkomori hakikatan yabuhe hakia hahe isuala yuka nsushinda majijibu na mjuhebu akomori mdaizi haki zahani amdejeze suala engabo mkomori kikweli yajoka uonesa ukana rangu rarenga uhuria wahensi ya hatu ata ijei honde leo ngabo mdu ya parobo haki shatunga na uzisa uka engabo ya parobo haki shatunga indi engabo ya nikiwa aje ya boha kabatsi yabo tsasingari jawabu emru yabohe haki ni azalindo uwe uparwa mwenye baraka no andro hahe uwe uparwa mamadu no andro hahe uwe uparwa sambi no andro hahe uwe uparwa hasani hamadi no andro hahe haina ujoja yabo ngwajonji yo mijini haturudoa rime ya kotsi na oerinika makalima ya ubasa wensi na wekau hawerai kutsuone nsiye basawa alafu kwendi ngono mashababi wamba ngona akli na ustaarabu ngwa himwambe ukawa komore nganyo alemefu mimi amsojopuwe mwana mshwa hangu na mzaza hangu wende wawaniye mwenye baraka wakati waka yezi ya Johari mama hangu katsuijua mfano na mzazaho katsuijua mfano mwana mshwaho katsuijua mfano bade kauka karibu ne waziri ya kaya hawera isiwe ya kaya shake tuta hike uye karibu ukana wefa mifulani ngeta hoke mwana msheno hata hiyo waziri ya ujwa hamba na nike hambali mwana mshe enda dome ya ziwi zili na ziwi ziraro bomjo banutsami mzazenda bala bomjo mjombange waziri na narenge ziwi ziraro iyo sinde haki ya haho itsaho aho bomkomori iyo sinde haki ya haho ya bidi widailie haukanara azali rasambi ramwinyi rasani hamadi owandu wanu pia wosawa harimwa uongozi shawoti sawa harimwe ya bida dhulumiwa na ya bida tidhulumiwa aukana ngiyo taratibu ya ukana owizi nguo hana halali harimwensi ya hatu wa unyanga nyamali ya daula sha ngitsa hao namna ya ukana owizi uke halali warengeza namna ya uhiba shaye mrujo hiba bwati la sardini uode jofungwa idhan wajamali fwa komori tikanzani tekeleza wandu wajirendao na ustaarabu na akli wazamiso wa komori ya manipulation rangu 2019 hata leo niwambie ukana owa komori tuka kwa tuishia izo mandao waishikia Wakomori tuka kwa tuyelewa izo mandao ngoyelewa
shaya akli mkomori ya leo niyo leo halemewa na wandu walo harimaye yezi hardale mewa na wanuwaka ya waroha wanza waje wajirendeuka wondo wema rirumu mruparwa Abdulwahabi waleo ngeho mahkama hakaena sambi haja haka president waheshaisiwa kana ushinda yarifanyilie mahisabu kana ushinda yarifanyilie bila ezema ya zirenda iraya mngazija wajamalifu wa Komoro rikana maguverneur armezi siwa nzuani mwali kabatsi guverneur yabo ujoshinda yafanye bila yaonese izo yarenda njema hausaidie raia wakati wowo karija wavoti warenge mshahara riwata hazini warirumishihe harumwa mrumishiho ula warirumishihao ikaongar hundro faida simaraya vao wahundre omshahara shawende waka urirumishia werenge mapesa ya hebos werudie yarenga omshahara wahundro hazi warinyanganya pia ndugu jwambe ukaiva nungwatsaho mnduye ka guverneur riva la tsolise ekomo iyo ijokiri namu ijokiri ukana Faransa ngwatsingo ula hema lingo ya hatu ngwalao he bahari ya hatu ngwalao he hawa ya hatu ngwalao he madini ya harmwe bahari ya hatu namna je sisi za tujorifai shariru muhasani Hamadi kajajo shinda yarambie hafanya mehamiraru ya kansi hawe mahamili ya kansi ito tindo ukahafaidi haukahundu mali o mahalali yo katina shida ye zuki watu mwenye baraka hafidhahu Allahu ta'ala imana wandu ngwadingo usikiti au mananya swali Ahmed swali huwasikiti haba hariye amrongoha adabu waliyadhu billah aram rongoha adabu hariya huyo feblesa mrati nteshonga na mtsojita shonga nyinyi mtsona ze feblesi mjuhe mdei ni wanadamu basi Richard Rumu mwenye baraka lemru lona ye omahala hofanye madipe harmaensi rimru muyarirumishihe henda jirumishiha abaha kwa usiku ya joparokana nzaya hau yalala nzaya hau yalala shida bade kangwanzo hau ya puzihane na mbaba hanuwo kaza mabrike bade kangwanzo asiyabwa huluze aruli za waju itunzu hawaha masharika ya hemadipe harudila mbabi yaho wakomoraluni harda jangu wabohongu wahezizo kajabuli ya mruparo shamu nasibu goya disema dipera ngo wakati raju hartingo wona dobo nasibu kajambuli ya olaya timizi shaharudi hajangu njiliyo armadomen rimndumu yake guverneri harudi hatimizi baada ya boya la mali yarirenge ya hende ngurumi enyi ni wanadamu muhimawo mfanya we madai ya ukawa ndo anibidi riwahimili hau rijiwani ngarjiwani ya wendi bimana ngesawa ina mkomoria juwe ukana haina wendo ya wani lewo wengwendo ya wani ye mzee wangu Karihila zuki wangu wengwendo ya wani ye mwenye baraka wengwendo ya wani ye Hasani Hamadi wengwendo ya wani ye Elarefurija wengwendo ya wani ye Zile wengwendo ya wani ye Dini Naswiri wengwendo ya wani dawala wanrika wo wa Johanza wa rejei wende wa hidendro hauka wangu wa hibonai esha tsunga namba wa izwende wandu wakaona sambi waranganya ensi yetaora mbeno
owandu wakaona sambi waranganya ensi owandu walo wanu washemeza wakao wakati wa sambi zenrongozi kanjema haruma dakika wada sambi wanu wakao ona sambi walona zali wanu wahibi ani ngwajirwari yao kwa tujua hata hizo amba zenrongozi kanjema wakati wa sambi ashaba no wandu wanu mawezi wandu walona zali wakao na sambi wanu mawezi ukao la hibi ola duani ukao la haibu afari etrangere ukana ngwajirwari yao ya borkenda na msikwanza mringize ndongo ye hawa wandu wakaona sambi waranganya yensi wandu wao leo ngwaondaona azali ngwazidio bisisangamani wandu wakaona iklil waranganya yensi enusu ya hao wengi ngwaondaona azali wazidi huirwari ya yensi amwe mkomori ngwendo yadai hodingoni mwamwinyi ili mwinyi ya jari rende mkomori ngwendo yada yo Hasani Hamadi ili Hasani Hamada jarende abu mkomori ngwendo yada yi oha SMS ili SMS ya jari vanyendo vendi ili maudu ya jarenge nusu yaho walona zalileo ya mbeba la sinde radomnika niza information abu mkomori ikawa ndo angali ya banungu elewa halemewa neze mpade zombili yabotsi mwambiani ramire mwana mamudu ukana ngamjo uraua ngamjo ushemeza shaka batsi mkomori ujosonzi yani au kwa komori waleme wa udailia wandu kabatsi mndutsona kiongozi wa mjini hao rangu wala hata leo rangu wakati wa Abdalata leo mndutso javoti oi owandu wa mjini wa hadisokali ya wao lo wakati ya kautsahavoti wa hado juha hado huja hado njia baadaji alafwe majawabu ya wao ebanu mrivoti rijerudo kansuma rengweni ebanu mrivoti rendera mfanyile ni hazi eze hazindazi amtsomwonesa ni dalili nzima ya jorengeza irania balamoroni do bajanani do msangani do basha do irungujani do maguju do chumamji wabaki yabo izomba wazatolwa no wana wa moroni ili wa wandu wala homijini mijinze waje wanjie ili wafanye ziharaja za hao za wenda muhazini za usomesa molekoli za wenda molekoli shawala haina mdunge na mjiri wa hai ngabo mahala uparodo loptale almarufu ngawe maluka ya jaya harmo mji wa moroni ngawe zindu owandu walo hula pia ngwali bao ushuru shawangalie raia ya jokaba nunsuda ilia wanufulani wakemamera wadoliwa nobe ya majaya na tohansiwa yake yabo no wandu wale wanwe shema liunjili wa warmaze idara hizo zijoto shahaina daho haina mwezi wa twazivi kume zitono sawandumba chayadziwa iyo wa moroni wazwea nezenta mbiza iliki mapesa ya njiao la merihula yaheze arudhi yahe maduka yahe ne ushuru uopia ujoto shahaina daho lilo harimwa mji wa moroni litiwazikwi kume haina mwezi sina pesa menji odaoni ununga wandu 20 shaumwe ikawa kauruna zimiziraru shanari wabunguzize ye matumizi warumie ziwizili namnaje wakati weka wakauna cha insu mbili wajuhundi hangu wanonsu nsano shaka sufanyi mapesa ya ungelwe unjiliwa walo wakomori wambao ka ngarjidaili yao na balangu wa daili yao ondoje ongwendo warengeri yali wali wadada shabanu renge mapesa rivaharangi vala renge mapesa rivea vala renge mapesa risisi riheza mfano do mjini hatu ikoni iwa alhamdulillahi owenji wa mijinze kwa wati shawe sangwa wa ukawe sawa nji ya maluzini
shaze nyishuru zili wao harimo mjiula harimo ze arudhi. Ze arudhi ziuzi wao. Emaluka yesayaliyo harimo pare amaluzi nilausiha. Emajilisi, emajaliko, kwenda dahoni, hosisa hohezi. Zinyushuru hizo zijotosha watoja wameuka avaha silameri haina daho la ikoni ngari sangawo rilivie mwana mwikoni rimlivie lekoli shange tsahoya wasuli terminal rangu yeri mlivie klasi ya terminal inu iyo haina mwana mwikoni ujwa wasuli terminali lefumvula heze arudhu zihuzi waone zenye shuru zinji ya wikoni ngarengao maana yaho wanazija na haina daho laikoni haina mwana ulo terminali ngarendora afanyeze kontrasi na zele kodi sha kweli wa Komori ngamkonsi mdaba ukabanu karjaka humfatini mja mfanye chao mja mfanye na valamuka udaili ya wanduwende wa hunde maana kabati atara ya hundu maana itoti na hiyo wakati wenda hata wazingamanyiha urudi wa mparani awa fasira haya wana mhensi wamba ukawa Komori wa jidailie bejo ka udaili wa Komori ti mwinyi wa Komori wa mdaili yao karihi ila wa Komori wa mdaili yao mamadu wa Komori wa mdaili yao Hasani Hamadi wa Komori wa mdaili yao shawanu ti wanu wa ukana ngwenu wa daili ya Komori na watorifanyi liya bila mrati jara mbiyokari hulu madaftari kaiye bejo zofanyo harmaze tizasaya shaizoka yezahulwa ele ongi zonda panu mruda imishandongo mruha nsi programu ikaonge jodunga atana hajana hauka faransa bo wafanyaze programu wale dawo mara ya wahao zema ze programu hizo zifanywa ni wanada na zidungu hata leo mrati jarambia ukaulu juna lansolaba wandu ngaritsa hawe zema zada ima eizo joka ujazi dadilindo emu jibaraka nina ndrabo esambi nina ndrabo ukasambio wandro hahe waranganya ensi warjibwa iranganya oleona zali abo sanda tende hajidungu ya boborono wala ritsigeri do jambisandrabo armaze nafsamo za hatu ekanga msahumda iliye mwini ngamsahumda iliye hasa na mjuhe msihe mwende mwaremane mahode haina mwidzi ujoshida ya rengi wala wanazijana watupa rokarmo wizi wanzo wasumpizwa wizili wado hibemali na wanje kojo wazia shamti swalitoa zazatu nwana shwa hatu haukana walemewa udailia wandu iyo de kalima ya muhimu ya mkopura ya nzwaju bidi mkomoraju zis evanu mimi enada hii haki ndai haukanejo ka ubadile haki yo juzamba ka yengo sota handwada kelinu haa haukaejo ka ubadili tsinda wanu pia wandrika ongwe ndao juu ya ndrabo ka ngaritsaori towela kile rinike kolonel iribohe kolonel azali rirudiri nike wandu mapiri hanae wandu wapeu hanae abugo msuida ewa peu hanae ukana wandu wa mhesa vanu yaliyo isajokawa haraya kwa jenda harimaze datani za hezevoti leo karitajo kanasiwa shawa mhadayani rimwambia ni kamtawa no banu kartuhelewa lewa bahadu mnelewa shara kamtsunelewa pasio wandu wamwambia oni zendrabo mrudinga muaminio zendrabo komkomo rujojuha juzi mwishia waikoni wa juha azalina lawe tijisersene lawe wala kwa jaka waba ukazalia lawe armwe yezi ya lawe ikoni nasibabu de za wajiria za tuhunda mahkama hondo wa mvoti mengoni mwa mvoti hodo hakavoti za amani mengoni mwe amani ya waja malifu wa Komori narkira virtsido jambisandrabo watsido juha wandu watia wandu harmangama rangudo ni 19 hata leo wardeo wandu wao wajuhele wadu wabe ukana mjuhe wafanye hamabanu
Vanu wakomori wawaza. Vanu hata hizo ngaritoto ambokana. Vanu hata wandu wahadalwa. Wasuteneze voti za ndrabo zila. Vanu wandu wao. Wanu wamnashama. Wanu wamnashama. Haina mtu warenge ahli yahe na ndu zahe wa waswali tize ndrabo. Azala renge wa ndu zahe na wandu waha waswali to wandu ze ndrabo. Shabala. Baina yaho wa voti. Nwakahuja wazengarieze voti. Ngabo walaikao. Hata kwa tsu aminuka waka voti. Abona mkerati. Bao wakomori. Komori yabo hoi hakahe. Wabo hoi hakahao. Dawanu madhamana watukufu wa hatu ikao. Ngwaendeleao na urerenda nayo. Nikanja waniko utukufu. Na ujamalifu. Aho sifanya nayo. Hauka uondo ujamalifu wa hensi ya Komori. Uondo uhishimiwa wa hensi ya Komori. Nando wakati wa Komori wajua waka minti na haki ya ukomori. Ya haki nilo niyo haki Komori de passport nilo niyo. Nukaananga mrongoeshi Komori. Sho alona haki ya kikomori. Do wana wahema waziri. No wana wahema direktori. No wana wahe ye maraisi. No wana wahe. Waodo walona haki ya ukomori. Haukawa wekangu asaho hata wapashie. Wupashia amani na nafasi. Shamkomorika wangida. Haina yezira ngwa kati wa sambi hata ije honde leo. Ze ambasadi zabo nze pia ziblokewa. Za Turki. Za Tunisi. Za Maroku. Za Egypti. Watwenda waziti ya shani. Shani shila shitilwao za dari limwelewe. Ili ze visa za wenda Egypti au Turki au Maroku au Tunisi zirende biashara. Wahibiwa wakomori ngwata wao harmaensi warudiwa wadungu bonze. Wendewa wablokea ze ambasadi ili wadwambe ukavahe kahota ho visa ya Turki ya mjonika 1 milliard. Unike 1 million au 2 million au 3 million. Kango sa visa Maroc unike 2 millions 3 millions. Kango sa visa Tunisie unike 1000 euro. Yodo wada wa urendo wa mkomori. Hauka hata ola yata wayanzo ya jitapilie. Wadungu atabonze. Ngurenge waze robo hasibabu visa yanti ikaorika na unafasi ya waunjia. Hama Turki ikaorenga ze visa wa aeroport. Hama Tunisie, hama Maroc, hama Egypt. Waja waono kana uiziko jatosha hondani. Yabona mkaravi. Basi tsindere joka udaidia emabandi wao ijei honde. Ikasambiha kamwema sabo wai dawa wakaudaza za ambasadi. Waja tena wakaharmaze idara wakaurihibia. Wajale walona azali wakaona ikililu. Yaho sambika jatimi ukaraisi. Kaka jashinda ya tunda wala ya waruma. Ili wangaliwa Komori. Yaho ikililuka jatimu karaisi. Au kaka jashinda ya tunda. Ila michoro ya kauruma enyo. Ili warende zema. Yaho azali kajatimu karaisi. Au kaka tushinda ya tunda. Yangalia. Chakinyume yende bulo yabu utiyo wandu. Zizungu. Wabiro ambazendrabo. Yabu wandu mjirendao mawatwania. Mjirendao madaili ya raia. Na muhensi lebo tilawanyu mezendrabo. Baisho tishiengo. Awa garmambionu kanga inandrabo. Garmambionu kanyiwa nadamu ikawo. Mnyezi Mungu ujo mwenesani adhabu. Heli mchiawa kwa murishonga. Haukakabati mkomori ujoju haya daili ya mijomba hatu hiyo. Kabati mkomori ujo daili ya SMS izo ndrabu. Enti wandu wakahanza waliswe mabawa. Wapara wandu wende wahosha muhogo na mafura pao wa aeroport. Ili wajua renge sambi. Wende hemindu hata wakatayari. Sababu furi hapa na mhogo. Emanati sababu sambi. Emaneko wandu wala. Wakata yari wende mbiyo. Hasibabu sango aeroporo hata wae. Lewari jokari wa onunga mhimilia. Hanina ndrabu. Sambika sina wandu. Yedalili ni mwanesa nuko wandu wanu. Wandu wa sabu hawana azali. Ye madhamana wa kisiasa wao. Waongozi wa kisiasa wenji wanipara.
wakati azali yandiso risi za wandu ha prison warudi wakema bana sastina waone ze Barwani ne ze Dr. Afan Shakuru na wandu wako prison, wandu wafungwa ekikweli ze Salami eti wandiendi haina yanipara ili mwele ukawa nuwa nada mwikao wa harma khatwari siwambia uka azali habakishana hindu shambao silaha tawenge tawuru silaha azali habakishana hiyo silaha henry habakishana silaha iparao prison ndizo nambi waongozi wao kina Ali Mhaji na wao pia esi wamiendi waongozi wa Komori saba enga mjua wa shidoshi ndazani eka mjua nyonsi pia rangu Razida, rangu Ali Mhaji, rangu Tosha, rangu Hasani Hamadi duwaongozi pia wa kisiasa walo harmwensi wambao uongo kinyume na Azali yode dalili wana ukawanu wandu wandrabo na mtsodungana haina mriabalie 10 person ala kuli hali zuki wangu manzano wangu Ali Mhaji ala kuli hali kajato puzihana na wandu 10 yabe kana mnje ni amini nkodi ngodi mwangu ba mtendi woyu pero Razida yambe na mnje wandu 10 yabo haina mndu wa 10 mweja wa 20 na waidi mama duva he abalie wandu 10 wa mengo miraru na wararu Tosha yabalie wandu 10 wa mengo mine na wanga na wane Hasani Hamadi wandu 10 mengo mitano na watano hata ina lideri wala watimizi 10 haina mrada liye wandu 10 baseke na lideri wala haina mrada la wandu 10 wadungane na mwishie yafikira na wanika wadungane wende wa gendarmerie wende wahime wambe ukarika ujamri funge bwazati kuna uririsiza prison ekainde sila hawabakiniyo duka ikarendo anzari tembe ngojo kaujaurizie alafu wambe ukangore ngoi na woi wafunge siri Jason Tipi ya urifunge base kaza la mrenge na mfunguni nyonsi pia hawe kwele majeshi ngwajoka usubuti warenge bunduki wa mfumeni yabo wakati ywe Juma Madola wajamba wanu kuelera isiwe inge na ujufumu au kahafungwa ndu pia ala kuli hali nsiku hiyo yambo kakaratiza urejeji ngoni haina mrwanzo ya selegiru kana mrifungi sinonga wakao haki wananyasi wafungulwa ze Barwani ze Sambi ze fulani wafungulwa wallahi ekao ushinzi watu ujojensi huiyo ujojensi hui watina hata shaka shabado wandu wanu anandrabo wafikiriwa kangwajoka ujawa hime harmara siasa mizoa na damu yasamize mahkama yasamize haki za kibinadamu ziti yora yasamize le zina la haki za kibinadamu yasamize le zina la demokrasia tuparoka ya harma nchi hatu yasamize ikenga mjoka ujawa wewe kufanya nai bala ika ngotsa hota inyama shogudunga shogurambuai vanungisho ihara sheka inyama ngashihudunga ovaho himi ushibe matso shwamba ane bwana winge na mvua nami sho himabala shidora uwa base samwa jojuha efikira namni kanila dado vahanu na ndisora mbo kawo wandu wandrabo wandu walona Azali wandu watsabu haona Azali wajamali fwa Komori ngamina ushahidi fulani wa kudeta yala waifanya harmwensi ushahidi huo wa muhimu basi
hadisi yoti hadisi ndabina mndu wa daraja ya juu. Basi hadisi hiyo simwambiaye lepambo, ani simwambia nrabo harimwa hadisi kaonga mino ukweli shaha huenda na mparise evanu zenrongwe bwana ola yambao ezi nungazilaonda sipara mtu fulani simwambia nrabo kasimwambia mhogo na balasho hindu swafi nrovi sipara wasaya simwambia yembe na balasho hindu nrovi sipara wasaya simwambia inkudu na balasho hindu nrovi. Basarmo wandu wala na wambie makalima tofauti akahanzani jue emru fanyoze haziso afiena yema revolutionnaire yazanjo emru fanyo haziena ma revolutionnaire ewan gwarbondo base kalima yila sende hata emru na mwambia uka yembe kalima hiyo nde ya parihana mtu namwambia mhogo na ndrovina kalima hiyo keja parihana shaula namwambia embe kalima iparihana ne marevolutionnaire titsehe ko hizo ndoni hizo ndeze kweli abifasira ya bwa komora amwambwa onda yabo mimi njajo sale giri dinu na beka wandu wazaliwa bure paswenga mina nshahidi zinji ikaonga minizo ngamine yakini titulie road amonoka wanu ngaondaona zali shana rengeze ukana wanu ngatsaho akomori wa juhe wa daily ukajo hamamduka engwa joko daily ando iliwa waswilinda au masala zidi au kojo badile mnyawe bimana mkomori ngemkomori hatensihu wajouja wananyasi mabani hatu wajoukana ngwaona ustahiki fwa urengeza yenti warengeze shati ndanyira adunga na 2017 2018 randanga rifanyawo duja la na shababi ranzori dadili mwajamwamba na renge wala wamenya rirudiri watendeze usoni wandu tindani shao liwa tsindaji tena ngamjoura wahataka mnoparwasu limahara ngamjodo rongo wandu ishia bwana ola rongo wandu de heli hiyo bien parler ndundawe kwa mene warangu leo kabati sojo hamba ngamjo kwa mene wanyo ntipia dabalajini kamsa mwamenewa ngamjo ulemewa ngamjo ulemewa ndi dezintsaya ngamjo inda hata ngamjo hanza mtione haya shaze haya wizo ngazijo unjia ngazijo humsamiza ni mnyamize zitswa hauka nyika munu ziro hamba nrabo wala nyika munu haya hamba nrabo wala nyika munu ziro wa ujikaza ukanga mjua unaka msujua au hiyo anfera nziro shida dawo mwana ukanga mjua wao ni shida dawo waona ukanga mjua wao shida do wakati mwambanga huiwe komori mwakana uhakika ya ukano walo wenji la kamna ujua urwari ya ayayamu yamba ukawa lakina akthara nas la ya'lamun akthara nas la yaqilun akthara nas an alhaq la karihun haina mahala walo aktharia winja mwe Qur'ani yotundi yango harmu potefu haina mahala walo shashi harmu Qur'ani wa qalilun min ibadi ash-shakur wa shashi harmu hangu wa kushukuri yabo mrati jabo kana al-aktharia au al-aqalliya hivi misawo ukwedi anusira soma Qur'ani rijua ora fasiriziwa rirudiri jujwa huifasiri mruka dharau haukana yomengo nweba hatinku mnyezi muyanika mno sindoka mraso mkulu wallahu bahi shanga mnyojwa huifasiri mwone ukava le haki deo walo wenji
na balea humba yani humba hamba o winji wa wote ndo karma problem harbi shetani hardo akaunika Mwenyezi Mungu miadi ameuka fala huyannahum ajma'in wa Mwenyezi Mungu amjowapoteza pia. Alafu shachinga bao jabu illa ibadaka minhum almukhlasin, bado warumaho harimwawo wasulihifu. Hadha huwa shaitan. Shetani kashamba mjo potezo wa shashi mahma mwenda mkujoka mbani Mungu hamba fala aghwiyannahum ajma'in kwa Mwenyezi Mungu wantoar merehma yao unite siri dizo ni mutawa wa mtu siri sha arda Mwenyezi Mungu amuni komia fala aghwiyannahum ajma'in ngamjo wapoteza pia do inji shadamaji illa ibadaka minhum badi owarumahaho harimawo wasulihifu harimawo wawachachi yabo ngamjoka ushinda na Mwenyezi Mungu mdamba vanuvori wenji yabonga si harimaye vanuvori yabonga si harimaye vanuvori grupu yao yabo walo washashingwa no amenze mrejei za akili zanyu haina shababi ya rejei akili yahe wazeloni itirejei harmashiyengo mana shiyengo yomrungutso jitabisha honde ya mini yomrungutso jitabisha honikaza haina ifumwe yomrungutso jitabisha amwelezoni haina ujondea ujonamba haina zohamba wongu jitabisho mimi zobira banu zende hono kwenda miutseha sha dala mimi harmushia wakati nakaudeside nikeshia nielewe uokovu basi sikaujua ukano wajomba hangu pia wabaya hangu ihodo mbaya hangu fundiswa hiki baba hangu fundiswa hivi shimeji wangu tsola udingo fanya ze darasa katrodi matemada hatuna na mjomba hangu aliwa Hasani na Usufa Hasani aliwa Hasani ndo la udingo kaho kurasa ruju na Usufa Hasani mjomba hangu tsola udingo utisaze ndevu wahabi swafu haya ngamina ami wahangu paro alimanjie dimaju ya mahani ngamina fundi Muhammad Adam ngamina yabo la kurnevu yabo mbaba hangu ami wahangu wode mwana shombe mbaba hangu fundi Hassan Saidi mwana shombe mbaba hangu Hasani Saidi wode imamu wala kurnevu ngamina imamu wasa ya ulo yiho fundi Kasimu uwo mwana shombe mbaba hangu uwo mwana omjomba mbaba hangu Hasani Saidi mwana wahe mwana mshwamba ya hangu harudi mwana wa mjomba wa mbaba hangu aniefa mihangu kadondraro mwana nyambaba hangu hazalwa ni mjomba wa mbaba hangu arda zalwa ne mwana mshwa mbaye wa hangu ani mwana mshwa mbaba wa mbaba hangu abonga mwele wao rirudiri janga rirohao bonze ngabo karihila uzuki wangu ukahamengo ni moyo wandu mbaba hangu yakamkufundiwa hao ikoni ngabo ze Abdurrauf Abduhumar wa mjomba hangu ngabo ze Sedu Marisoza ngabo ze Said Abdullah Rifki ngabo ze Muhammad Nurumbeni ngabo ze Sheikh Muhiddini ngabo Dr. Abdul Hakim wao pia do wase wahangu bonze mwekifami shawa do wase wahangu ngabo yi mufti aljumhuria wandu wao do wase wahangu na waona wahabi waisha wavumbula soha mweja problemu waishia wavumbula daira problemu wodo waisha wavumbula ushia wauruka ure mwani krizi no njawara hapo nja wavumbua pia wodo ure mwani krizi wanwa haina yaishia wavumbula ushia no Afwan wajamadhifu noni ujua huenda sikansi darina njara sijoka mjodezi wa haukana na wahabiwa wahodari armarohombi na udeya na utsinza na ukaka kutiwe na lazima utebombi na
na datani zinji na kwamba ndrabo wahodari njawara abo wakati hiyo tideziwa hata harma wandu jana yabo mzima mbambi bia mru de utem shaja se lala ibainu hindi sebo lala wambi sebo nguso kaza yesi yabo nyinyi haina ujoka anza ya ndege na sondela zenu ukako yadeziwa hane mitume iyo swifa njema wanikiwa yabo kati sati jasi farisa swifa hiyo badinga mjiriwa sha iyo ndrongo tofauti sijoanza mkensi mdondeya nomti njie haupotosha Iran ya Mkomori. Iyo di khatari hata mpakada yabo wa jamali nga mjomwelezani yaukana na mtsikubali yaukana kwa mruda iliyo haki ya Komori so pia ngarijua uka haina udai wongso dailie wajomba hatu wala ngarijua so Shala ilmu kasonti pia ngaridailia wandwa kabati mdailio Mkomori ngaridailia wandu wala ni wakaribu nao wavume wahise wake wandu wardi wadailie wanuwazali waliolewo wakati wajewa sawa vume wadaili yode helize nogozili abo mratsi hadalwa ajamba kabangara ndora juani kabati mndu aparo juani ya Komori kabati mndu ya hibiwa haki ya hahe ya hibiwe haki duana wa siasa ena wajisashie haki ya hao mke handalize famiza hatu kiambalize famiza hatu neze hali za hatu kanga mwanao kabanu hibi wako elize haki za hanyu zio makamani kiwa imana nsuwa minukanga uyaparoni kwa haki komo na msoju hamwende wanyi mwasaize haki za hanyu riwani nanda kamnaha aho hiyo di maudhu muhimu na Tanzania lezebanu kana rensu wa milana zembabu mashababi zakli zao zirejeo bahanu hazo rihensi hodea mazuki watu waranganya wensi leo haukana wanu mwahimili yao wanu waliranganya jana mdiwaza kujoshinda yariambie heli ya rendo wa Komori zema haina mndu ya bongu chojorambie heli ya jirenda zema nangariziona hao mfano deza mwinyi na wasaya na wasaya na wasaya kina nyumba njema magari mahu na ze arudhi zihulwa na investissement zobo nzena ndoko zinji yabo Mkomoratsi hadalwa ikaubidi wanurlo sina ovanu riwadunge ndiyo rambe uka abandri side formetsa wanu ngwajawo sar formetsa wanu ngwajawo yeri jetu damba za sai abo hata mpakanda yabo atamalifa kwa morge bidioni kaze yabo hahone saukana ikatsirongwa nayi nsina haba mndu yansamihe okanswa mnu katsidi ya mndu tsirongwa nayi sha amjoliza ukana tsirongwa nayi tsiunayi wa udea wendini la tsirongwa namna ikao ketsu fayemwa na Mkomori mndu wa bosijao mndu na njibwa heshima mndu na ndegeze au kansumiliki ukweli pia shani usana zila ikawa msaonambe zika na ukweli aslimia mengo shenda ili nsipotoshe wanu sijore mwashuna shamro hao nishindeni miliki ya la madhambika wonga mnyafanyu mimi binafsi hauka miti malaika sha ntsina ujwa ujanrenge madhambi haubiri liarma haina dingola haina mrujo kaunishilia abo lazima ni sane nabe haina njoka wamba sha kalima hangu itipoteze mtu وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين وبالله التوفيق